ngati kunali kuyesa lamulo ayesa pa ulimbo. And I want to assure them wherever they are, this government boma ilili liutanthauza zenzeni. Anthu 12 pa anthu 100 aliwonse omwe akuyenera kupindula mndondomeko ya Farm Import Subsidy Program FISIP apindula kale mndondomekoyi. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi ndiwo anena izi. President Professor Peter Mutharika sanachedwe kuvomera kuti FISIP ipitirire monga tinayikira manifesto mwathu, komanso anaonanso kuti namba ya anthu amene ayenera kugula fertilizer otsika mtengo ikwere kuchoka pa 528,000 kufika pa 1.1 million. Ndezi natitengera nthawi kuti tipange ndondomeko yogula fertilizer ameneyi, and panova zonse zili m'malo mwake. Tili pa 17% ku katengedwe ka fertilizer kupita mu station osiyana-siyana, komanso tili pa 12% ya anthu amene ayamba kugula fertilizer. Ndipo pakadi ati pano ma district onse Malawi muno fertilizer wayamba kufika. Ndipo nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Malunga Phiri achenjeza mafumu kuti asasokoneze ndondomeko ya FISP. Ndili kale ndi maripoti amafumu ena kuluchenza, amafumu ena kundilande ndi video yomwe nkamachoka pano ndikuwapatsa direct amafumu ali apa. Ndipo pofika mawa madzulo ndifuna ndimve report kuti chachilika nchani malinga ndi lamulo lake. Fumu imene ipezeke kuchita zimenezo iyimikidwa pompo ngati kunali kuyesa lamulo ayesa pa ulimbo. And I want to assure them wherever they are, this government boma ilili liutanthauza zenzeni. A president aja sadabwera kuzacheza, abwera kudzatumikira anthu. Nduna zaofe sitingakwanise kucheza pamene a president sakucheza. Chipani cha Malawi Congress chalimbikitsa mamembala komanso akuluakulu ake kutsatira ndondomeko pochukula nkhawa kapena madando pa zammene chipanichi chikugwirira ntchito zake. Oyankhulira chipanichi a Jesse Kabwira wanena izi kutsatira zimene mmodzi wa mamembala a chipanichi Alex Major wayankhula ponena kuti kusankhidwa kwa Lazarus Chakwera kukhala mtsogoleri wa chipanichi mpaka chaka cha 2030 kunachitika mophwanya malamulo a chipanichi. Efeo kuona kuti sitikufuna kuti pakhale vacuum. Nchifukwa tinawafunsa akuluakulu a chipani kuti bwanji muyitanitse convention kuti tikapange ratify problem imene tili nayo. Koma yemwe amayankhulira chipani cha MCP a Jesse Kabwira ati chipanichi chilibe nthawi yoyankhulapo pa maganizo a munthu, koma ati a Major amayenera kutsatira ndondomeko za chipanichi popereka nkhawa zawo. We can't sit here and converse with Alex Major. It doesn't work like that. Tivindi Nek, Tivindi Region, Tivindi District. Now Alex Major, if he means business, let him go through the party. Pakadali pano omwe amayankhulapo pa ndale a George Shaima komanso amavuto Bamusi ati izi zikusonyezeratu kuti china chake sichikuyenda bwino mchipani cha MCP. Ngakhale kuti pali malamulo amene amayenera kutsatidwa. Nthawi zina anthu andale amasankhadala kuphwanya imene malamulo. Koma imene akunena Alex Major akunena chiti imene akudzidziwa kwa iyeyo wachipani cha Malawi Congress Party. Kani ina ndiyo kuzana ndi ma individuals anthu ena amene ali mchipanichi amene ali amphamvu kwambiri kutheka kuti ndi amene ali patsogolo kupanena kuti ayi achakwera ife tikuwafunabe kuti akhale patsogolo malamulo atasiyeni apa ndiye chinthu chachikulu kwambiri. So MCP needs to be very careful. Lazarus Chakwera ndiwo adatsogolera chipani cha MCP komanso mgwirizano wa tonse kulowa mboma pa chisankho chachibwereza mchaka cha 2020. Manja okwana 177 ndi amene adakhudzidwa ndi mvula ya mphamvu komanso mphepo zimene zidakhudza boma la Tcholo mwezi watha. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah wapempha anthu amene amakhala m'madera amene amawayika pa chiopsezo kuti asamukire ku madera ena. Tikupempha anthu kuti amene ali m'madera amene amakhala ndithu chaka ndi chaka akudziwa kuti madzi amasefukira asamukiretu apite ku mtunda. Komanso anthu ayambe kuyang'anayang'ana kuti zinyumba zawo azilimbikitse kunena kuti kukabwera mphepo ya mkuntho iwo zinyumba zawo zikhale zili zolimba. Mmodzi wa anthu amene adakhudzidwa ndi vutoli a Ernest Ndalama adathokoza boma kamba kuwaganizira. Ngati imene inatikhudza kuti nyumba yanga yonse inagwa, ziwiya zonse zinaphwanyika nyumbamo,
ife tinatuluka moyo komano tilibe china chilichonse. Payuli kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wakhala kuyenda maboma angapo makamaka chigawo chakumwera kuthandiza anthu amene adakhuzidwa ndi mvula ya mphamvuyi. Anthu okhala kuchileka kwa kuntaja mboma la Blantyre ati ndi odandaula kuti boma silikuchita kalikonse pamalo amene lidatenga mu 2022. Soloselo tiuza zambene mwambunga khalire zitatha pamenepo tidapezeka zokuti adabwera nokuti afuna kuyamba kuwerengetsa kukula kwa malo amene akutenga kwa munthu ndi kuti ampatsa chikula misonzi yotani. Komano kuchoka 2021 pamene evaluation process inachitika zafika date ya lero yomwe tikuwerenga nokuti 4 solid years kapena sochoka choyambira cha 2020 ndi kuti 5 zaka zomwe zapita palibe chilichonse chomwe chikumakamba. Tadusa mwezi tapita kwa DC kumakhangatano wathu DC ya Blantyre. Titachoka kumeneko timathaso kupita ofisi la iliyonse ya kuhesa kumina mwaketi yankulane nawo komano sinapezeka zoti akuhesa amatisambiraso mmanja kuti ife ndongothandizidwa chabe akatithandiza thandizo ndi kuti ifeyo tidzakuyankhulani kapena tidzabwera kudzayamba project yathu tudikira boma amene amalipira ma compensation. Anthu andelali adandaulanso kuti nyumba zawo zakhala zikuonongedwa ndi achifwamba komanso ngakhale mphepo ya mkuntho ponena kuti sangakwanitse kukonza chifukwa malowo ali pansi pa dzina la boma. Aisnati Zuze ndi mmodzi mwa anthu okhudzidwawa. Mutavona nyumba hiyo kuti inapangidwa chinanji yonse okhomedwa malata kudani plaster komano itabwera mvula ya Fred imene inaononga zinthu zambiri kunokoma nyumba ambiri anagwa ndi atagwa anthuso kuti abwezerese akhonzese analibe mphamvu sinanga kuti olo akabwezesa ndi kuti palibe chomwe chichitika boma akabwera akuzagumula ifoti anayeza kale atadzayizala ndi aja. Ndipo wachiwiri kwa wamkulu wa skulu ya Kuhes Amaki Malewa ayankhapo pa nkhani ndi kunena kuti akuwafunabe malowa komano iwo akudikira kuti amve kuchokera ku ofesi ya president pa nkhani ya ndalama ya chipukuta misozi chifukwa boma lidasintha. Amalewa adanenanso kuti kusintha kwa boma la Malawi ndi utsogoleri ndi zomwe zapangitsa kuchedwako. Ntchito yomanga sukuluyi ikuyembekezeka kutenga malo okwana 300 hektar kuti akwaniritse kumanga sukuluyo. Akayidi 67 akhudzidwa ndi kusasuka kwa denga pa ndende ya Zomba usiku lolemba. Ameke atifotokozera kuti palibe ovulala komanso kuti palibe mkaidi wina aliyense amene wathawa pa ndendeyi potsatira zimene zachitikazi. Iwo atinso azandende mdziko muno ndi othokoza kamba kuti palibe vuto lililonse limene laoneka kupatula kuonongeka kwa dengali potsatira ngozi. Ameke atinso akayidi pa ndendeyi aonesa chitsanzo chabwino chosathawa pa ndende imeneyi. Ngozi itachitika pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance Claire Victor Muhango wati zimene zachitika ku Zombazi zinali zopeweka. Iwo ati nthambi yoyang'anira za ndende mdziko muno idanenapo zakufunikira kuti ndendeyi ayigumule ndi kumanga ina koma izi sizinachitike mpaka pano. Ndende ya Zomba adayimanga kuti muzikhala akayidi okwana 800 koma mmene timafika mchaka cha 2021 ndendeyi idayenda akayidi oposa 2000. Nkhani zathu zomwezi koma tisanasiyane tatiyeni tionenso mitu yake.